Näituse esimene input oli origaami ja nagu head asjad ikka, see tuli lihtsalt sellise visioonina, et ma tahan teha hästi suurt origaami maali. Värvid tulid natuke hiljem, sest kui ma hakkasin neid voltima, neid mustrid vaatama, et kuidas neid maalida, siis mõtlesin, et ma pean ikka hästi värviliseks selle ajama, et see muster kõik välja tuleks, sest see muster oli nii imeline, et see muster oli inspiratsiooniks. Ja tegelased, no see on lihtsalt minu puhas isiklik selline eelistus, et mulle need kujud meeldisid origaamidena kõige rohkem ja siis ma valisin nemad Kukk nimega Lekokk, Rebane nimega Foxi ja Jänes nimega Panni, et on veidi tarantiinolik vibe, nagu ma just avastasin ise, kui ma seda seinateksti lugesin. Ja need kujud on tehtud sama suurest paperist, nagu on lõuend. Ja siis lõuendi peal ma kujutan just kui, see on siis selle vastava tegelase, kas hingeelu või iseloom või no, tema sisemus. Et rebasel seal on armid on ja siis kukkel on natuke kuldset ja marmorit midagi ja siis pannil on siin muid tekstuure. Kui ma tegin päevapaleed samal ajal, kui ma tegelesin see valgus ja varju teemaga, see lihtsalt nagu head ideed ikka, see tuli visioonina lihtsalt, et kõik suur origaami paber, ma tahan seda maalida, seda mustrit. Lihtsalt tuli niimoodi prauhti, et mingit muud eelasse sellel ei olnud, aga kogu see teema, see armastus kolmnurga vastu, see tuli hiljem. Väga pikka aega ei olnud sellel näitusel nime, kuigi nendel maalidel olid juba nimed olemas ja tegelastel. Ja siis elu mängis ise kätte mulle selle nime ja siis nüüd on siin selline lugu ja lugu ma ei tahtnud kirja panna, sellepärast, et siis oleks üks fikseeritud lugu ja mulle tundus see igav. Et kui igaüks saab ise mõelda oma vastavalt oma kogemustele ja oma tunnetusele, et kuidas see elasid kord Kukk, Rebane ja Jänes, kuidas see lugu läheb. Ma valisin need nimed Foxi, Lekokk ja Panni sellepärast, et ühtepidi nad meenutavad tegelikult ka inimese nimesid. Ja teistpidi nad on sellised seksikad nimed, et ma ei tea, Lekokk võibolla tuli selle, noh, esiteks on Kukk ja teiseks mul juba kunagi oli siin kunstimajas näitus, kus oli maal nimega Koko Vänn, et ilmselt see on kuidagi mulle nii, jõudsin ringiga tagasi loomade juurde ja Panni, no mõned inimeste nimed on ka Panni, nii et läks kuidagi sobis. Ja Foxi tuleb tegelikult, kui nüüd päris aus olla, tuleb Jimi Hendrixi loost Foxi Lady. Minu selline eesmärk selle näitusega oli, et see peab olema hästi mänguline ja entertaining, meelelahutuslik. Et ma ei tahtnud tegeleda millegi uurimisega. Ma tahtsin, et see oleks lõpuni hästi mänguline, see heli kõik ja see, et siin on vaip ja need värvilised kuubikud ja värvilised maalid ja selline muinasjutu, elasid kord, selline muinasjutulik loo algus. Et see oleks fun ja lõbus ja algselt ma tahtsin seda näitust teha varakevadel, et ta oleks siis see vitamiinipomm. Aga ma arvan, et ta on ka praegu vitamiinipomm, et jah, seda ma tahtsin pakkuda publikule, vitamiinipommi.